Pringnam sakantikon nikeming ia dal·gipa video-na nikemingna, da·alni mikkarang uani a·selchi, aiao, namen mitan dongtekengamo, mikchin waenga. Nikeming ian angni mingsa namnikgipa chibol ge·sako dobiako, dobiani gimin gisiko namen su·ong·atjajok. Jechima chinga dake Turasatchi re·angengchimode pangnan ia Dachilekko pangnan napbarongamo. Dachilek ado bosta dongjaengjok, mo ching dobienga haidara nosto ong·enokon ia chanchata. Ia dakpile obosta dongjaengjok, mo na·songba niken, aro nikengahamo. Unima ia Dachilek obostako chirang dobienga plat ong·kopengaha, inima chanchia. Haida namjaokon nosto ong·enokon tarihaibajokmo, indakgipa obosta ong·aha. Ine haida ia badarangchiba indakgipa neng·nikanirangko man·engen, aro gimikchin mikkachimarang chonenga. Bate haida andi sianirangkoba knakujamo an·chingde. Nibo ia adi news tariokja, nikeming namnikgipa sranggipa chibol. Ine agangen angni namnikgipa sranggipa chibol ge·sako dobiani gimin gisiko chanchatenga. Chinga jen somoio re·angtaigenchim, explorer trip dake, ine mani un biapon chinga napakbataina chanchachim. Haida marokom genmo. An·chingchia obosta dongjaengjok, da·ode chi rarasajok bon·a. Hai na·songba niangbo, na·songba iakba obosta ong·achim. Oh, lekan dal·de, wari pul·sangjok. Ia gimikan. Ia, angeha. Ses. Maiko daken. Ses.